الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, бугюн Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадислеринден кимни ахыр калимасы ла илагьа иллаллагь болса, женнетге гирер деген бир-эки гьадис охумай къалгъан эди. Дагъы битген сугьбат гелип де бажарылмагъан эди. Дагъы анабыз аврума да уруп, гьали уьйде. Бугюн де этмей къоярман деп тургъан эдим сугьбатны. Бугюн дагъы да кюю яхшы тюгюл. Иншааллагь, Аллагьда иш. Нечик де шунда сиз булан жыйылып, бир-эки гьадислер де охуп, садагъалар да этип, зикр этсек, иншааллагь, енгиллик болар, Аллагьны рагьмусу болур деген умут булан гелгенмен. Аллагь рази болсун, я Аллагь, барыгъызгъа да. Озокъда, мен ойлаша эдим, яш вакъти оьлсе, яда ата-анасы бири гетсе, къыйын боладыр деп. Уллу болгъан чагъы, оьмюрге баргъан чагъы, ата-ананы яхшы таныгъан чагъы бек къыйын бола экен. Ата-ананы авруй туруп гёрмеге, ата-ананы къыйнала туруп гёрмеге. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да сабурлукъ насип этсин, я Аллагь. Оьзю рази болагъан кюйде. Аллагьу Таала бизин ата-аналарыбызны женнетлерини тёрюнде гёрмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьавуз булагъындан бирче барып ичмеге барыбызгъа Аллагь насип этсин. Ата-анабыз рази болагъан кюйде Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, къалгъан оьмюрюбюзню де шоланы сююндюре туруп, дюньяда да, ахыратда да яшамагъа. Аллагь, бу гьадислер тамаша гьадислер. Шагьарда да шулай гьадислер охуй эдик яшлар булан. Шу балагьланы гьакъындан, яшлар оьлсе болгъан затланы гьакъындан охуп, яшыбыз гечинген эди. Бугюн де шу оьлюню гьакъындан, балагьланы гьакъындан бугюн де шолай къыйынлы болар да бизге, къардашлар. Аллагьу Таала, я Аллагь, яшагъан чагъы Аллагьу Таала къыйнамайлы, савлукъ булан яшамагъа Аллагь насип этсин бизге де, бизин ата-аналарыбызгъа да. Гетме заманыбыз гелген заманда Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу булан, оьзю рази болгъан кюйде бизин жаныбызны да алсын, я Аллагь. Иншааллагь, бугюн гьадислени уьстюнден охуп къояман. Гелеген сугьбатлар, иншааллагь, бугюн охугъан гьадислеге баянлыкъ этербиз, иншааллагь. باب تلقين المحتضر لا إله إلا الله. Бу бёлюк адам жан базаргъа тюшген заманда шогъар къырыйында ла илагьа иллаллагь деген калиманы айтып турмакъны гьакъындагъы бёлюкдюр. 918-нчи гьадис. عن معاذ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Муаз асгьаба айта, Аллагьны элчиси айтды деп: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Кимни ахырынчы калимасы болса ла илагьа иллаллагь, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ, бир Аллагь тюгюл эсе деп, шо адам шо сёз булан дюньядан гетме насип болса шогъар, шо шексиз женнетге гирер деген. Ай, женнетге гирмекни маънасы, баянлыгъы муну, яда турадан-тура гирер дей, гьисап-суалсыз. Яда буса жагьаннамгъа тюшмек болмас шу адамгъа. Этген гюнагьлары бар буса да, шулардан тазаланып, женнетге гирмеге шу далил болар деген. Нечик де шу насип. Амма къалгъан адам, шу калиманы айтмай гетген адам, огъар билмейбиз, гирерми женнетге, точно гирмесми. Амма шу калиманы сен эшитсенг атангдан, къардашынгдан, анангдан, сен бил, шу ананг женнет агьлю, иншааллагь.